السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc on va continuer notre cours concernant les circuits combinatoires. Donc on s'est arrêté l'autre fois dans les additionneurs. Donc on a étudié l'additionneur, le demi-additionneur, le soustracteur, le demi-soustracteur, et on a vu un cas exceptionnel ou un cas spécial, l'additionneur soustracteur. D'accord? Donc c'est un circuit, voilà, c'est un circuit qui réalise deux opérations en même temps selon bien sûr une commande. D'accord? Donc c'était un petit rappel sur ce qu'on a fait l'autre fois. Donc on va continuer notre cours aujourd'hui. Donc on va étudier de nouveaux, d'accord, de nouveaux circuits spéciaux. Mais on va commencer par l'encodeur ou bien le codeur, d'accord, codeur ou l'encodeur, c'est la même chose. Donc un codeur reçoit à l'entrée une donnée qui a une représentation binaire en sortie, d'accord, par exemple un chiffre ou une lettre, etc. Donc il possède 2 à la puissance n entrée et n sortie. Exemple, encodeur décimal binaire. Bien, l'explication de la définition, c'est quoi l'encodeur? C'est un circuit combinatoire. Donc un circuit combinatoire. عنده في l'entrée 2 à la puissance n, في sortie عنده n. Par exemple, إذا كان عندكم un circuit وين la sortie تاعه 3 لازم les entrées تاعه يكونوا 8. كانوا عندكم 2 لازم يكون عندكم 4. كانت عندكم 4 لازم يكون عندكم 16. راكم تروماركو 2 à la puissance n entrée n sortie. ندو l'exemple pour mieux comprendre. Encodeur décimal binaire pur. كي نقول لك binaire pur معناتها binaire تاع هذاك اللي نديرو فيه la division sur 2 باش نتحصلوا على le nombre. Donc si en entrée du circuit le chiffre 5 par exemple, donc est sélectionné bien sûr, on a en sortie le code 0101. D'accord? Voilà. Donc voilà l'encodeur تاعكم عنده 0 1 2 3 حتى ل 9. D'accord? 0 حتى ل 9. Donc عندكم هنايا 10. D'accord? غادي تقولوا لي pourquoi ما كانش هنا 10, c'est pas une puissance de 2. Oui, c'est vrai, mais حنايا on n'a pas fait من 10 حتى ل 16 parce qu'on s'intéresse seulement aux chiffres من 0 ل 9. Mais هذا ما يمنعش باللي راه كاين des entrées من 10 حتى ل 16، راه كاين des entrées حنا on n'a pas fait وما درناهمش, c'est tout, mais réellement il existe. D'accord? Donc voici la sortie, voici la sortie عندكم 4. Par exemple كي تسيليكسيوني le 5, la sortie هنايا تعطيك 0 1 0 1 parce que 0 1 0 1 هي la représentation binaire pure تاع 5. كون مثلا نسيليكسيوني ال 1 تعطيني 0 0 0 1، كون نسيليكسيوني 9 تعطيني 1 0 0 1 et ainsi de suite. D'accord? Voilà, donc كانت هذه un exemple sur l'encodeur. نعاود نأكد encore une fois, le nombre des entrées qu'on a pris ici, c'était seulement les nombres, d'accord, qui nous intéressent. معناتها les chiffres décimaux, parce que قلنا encodeur décimal. حنا نعرفوا بلي في ال décimal كاين من 0 ل 9. Mais هذا قلت لكم نعاود نأكد، هذا ما يمنعش باللي l'encodeur تاعكم هنايا راه كاين des entrées, d'accord, من 10 حتى ل 16 ولكن غير مستعملين. هذا ما كان معناتها ils sont non utilisés. D'accord? Voilà, donc كانت هذه بالنسبه l'exemple pour comprendre le fonctionnement d'un encodeur. Maintenant, pour réaliser le circuit هذا, toujours ندو les étapes تاعنا pour la construction. Donc table de vérité, simplification des fonctions et schéma logique. Donc عندكم هنا من E0 ل E7, d'accord. Supposons هنايا un encodeur, عطاوني un exemple تاع un encodeur sur 3 bits. Je veux réaliser. Donc je veux réaliser un encodeur sur 3 bits. Donc sur 3 bits, عندكم 3 entrées, 3 sorties pardon. Donc عندكم 8 entrées من 0 ل 7. هنا j'ai pas voulu faire des zéros partout في ال vide هنايا, mais donc هاد le vide représente le 0, hein. Donc E0, l'entrée E0, bien sûr, انت كي تسيليكسيوني في l'encodeur une entrée, معناتها les entrées الاخرين راهم غير راهم non utilisées, c'est normal, c'est logique. انت كي تسيليكسيوني une seule entrée à la fois, ما نسيليكسيونيش deux à la fois, d'accord? Donc 0 هو 0 0 0, d'accord? C'est pour ça عند ال E0 تعطيني 0 0 0. عند ال E1 هالا les autres راهم vides, معناتها ils sont 0. Donc عند ال E1 تعطيني 0 0 1, donc parce que sélectionnيت l'entrée 1, 2 0 1 0, 3 0 1 1, etc. حتى لل 7 اللي هي 1 1 1. معناتها انت كي تسيليكسيوني l'entrée 7 في la sortie تخرج لك 1 1 1. Voilà. Maintenant les expressions, هنايا راكم تروماركو بلي عندكم un seul 1, معناتها c'est pas la peine ترسموا la table de Karnaugh وديروا et on fait la simplification par la table de Karnaugh, parce que hein, les entrées هنايا, les fonctions هنايا تاعي راهم c'est راهم claires. Par exemple ندي S2, S2 وين تتساوي ل 1. روماركو مليح من S2, d'accord? وين تتساوي pardon, نبدو بال S2, نبدو بال S0, صح, نبدو بال S0. هاي ال S0 وين ال S0 est égal à 1. روماركو مليح عند ال E1 وعند ال E3 وعند ال E5 وعند ال E7, d'accord? S0 نعاود هي وين تتساوي 1 عند ال E1, عند ال E3, عند ال E5 وعند ال E7. معناتها ال S0 وين تخرج لكم في la sortie est égal à 1 مين تسيليكسيوني soit 1, soit 3, soit 5, soit 7. C'est pour ça S0 هي E1 plus E3 plus E5 plus E7. La même chose بالنسبة les autres, S1 et S2. S1 تساوي لي 1 عند ال E2 وعند ال E3 وعند ال E6 وعند ال E7 هاي لا. Et بالنسبة لل S2 من ال E4 حتى لل E7 هاي لا, E4 plus E5 plus E6 plus E7. Voilà. Donc la suite, maintenant خاصني le schéma logique. Voilà, donc 0 1 2 3 حتى ل 7 les entrées, وهنا عندي les sorties وندير la combinaison على حساب les schémas logiques, pardon, على حساب les portes logiques و les fonctions اللي لقيتهم auparavant. Voilà, donc كانت هذه le schéma logique, d'accord? Et voici une représentation globale, معناتها schématique, d'un encodeur. معناتها كي تلقوا في وسط un circuit global un carré كاتبين هنا à l'intérieur encodeur, وين هنا عنده une n de la puissance n entrées و n sorties, معناتها c'est un encodeur وين le nombre des entrées تاعه و les sorties تاعه على حساب ما يانديكي le nombre des portes تاعه. Voilà. Maintenant je passe au décodeur. Le décodeur, c'est l'opération inverse تاع l'encodeur. D'accord? C'est l'opération inverse تاع l'encodeur. معناتها حنايا في l'encodeur sélectionnينا une entrée وعلى حساب هذيك l'entrée يخرج لي l'information binaire. L'encodeur ولا le décodeur, c'est l'inverse. معناتها انا نعطيه une suite binaire, نعطيه une suite binaire في l'entrée وهو على حساب هذيك la combinaison binaire يعطيني la sortie correspondante. هذا هو le décodeur. La différence بينه وبين l'encodeur, elle est claire. Donc l'encodeur, décodeur pardon, عنده n entrées و 2 à la puissance n sorties. مثلا ال décodeur هذا في l'exemple عندي 1 2 3 entrées, donc في la sortie لازم تكون عندي 2 à la puissance 8. 2 à la puissance 8 هي, pardon, 2 à la puissance 3 هي 8. هاي من 0 ل 7 عندي 8 sorties, d'accord? Voilà. Donc le décodeur, نعاود ناكد, هو نعطيه une suite binaire, نعطيه l'information في l'entrée. Par exemple نعطيه هنا 1 0 1, في la sortie شكون تخرج لي هنايا؟ 1. وين تخرج لنا هنا ال 1؟ لازم تخرج لكم في 5 parce que عطيتكم 1 0 1 هي 5. يجي هنايا يروح عند 5 ويخرج l'information. Bien sûr, le décodeur هذا, d'accord? ولا l'encodeur نجم نقولوا بلي راه ناقص. D'accord? علاه راه ناقص? Parce que normalement لازم تكون هنايا une entrée de l'information. D'accord? لازم تكون هنا, bon, ندير لكم بال stylo هكا pour mieux comprendre. لازم تكون عندي une information supplémentaire, d'accord? نسميها انا D. شنو معناتها D? معناتها هنايا كي يلقى هنايا une suite binaire, par exemple 1 0 1, شي يخرج في 5. Justement, هذا هو ال problème. شنو نخرجوا في 5? نخرجوا 0 ولا نخرجوا 1? كون ما تكونش عندكم le D معناتها نخرج 0 في les autres يخرجوا لنا يخرج, pardon, في 5 تخرج لي 1, في les autres يقعدوا كاع يخرجوا فيهم des zéros. هذه في le cas général. Mais كي تكون عندكم هنا une information D, لا لازم نخرج راه كاين في ال D. معناتها كي تجي هنايا في 5 نخرج المعلومه اللي راهي في ال D. Pourquoi? Parce que des fois حنا ماشي دائما نحتاجو غير 1. Peut-être dans un travail, معناتها في un certain travail نحتاجو باش نخرج le zéro. معناتها ال zéro يكون عنده معنى ولازم تخرج المعلومه تاع الصفر. Est-ce que c'est clair? C'est pour ça كي تكون عندكم في ال décodeur une entrée supplémentaire فيها une information تاع D, شا دير هنا D? شي يولي الخدمه تاع ال décodeur? Bon, ال décodeur خدمته ما تبدلش, تقعد toujours la même chose. نقبض هنا la sélection binaire ونحوس على la correspondance تاعها هنا ونخرج هنايا. ولكن اللي تتبدل هي المعلومه تاع ال D هي اللي تخرج soit zéro soit. معناتها ماشي دائما تخرج لكم ال un, لا تخرج لكم المعلومه تاع ال D. Peut-être D تكون فيها zéro. Donc انت كي تكون عندك zéro تجي عند ال 5 وتخرج له ال zéro. هذا هو le principe. Bon, en général décodeur ما فيش هكا des entrées supplémentaires, d'accord? Mais ça n'empêche pas باش تلقوا des décodeurs بهذا الشكل, d'accord? وغادي نجو ان شاء الله في ال TD وكاع غادي يكون عندكم des exemples كيما هاك وين كاين ال décodeur اللي لازم تكون عندكم معلومه ها باش هي اللي تخرج في la sélection, d'accord? نشوفوها ان شاء الله في des prochaines occasions ان شاء الله. المهم, pour le moment, le décodeur, ال principe تاعه نعاود ناكد 3 ولا n entrées, 2 à la puissance n sorties. ندير هنا la sélection, ندير هنايا la représentation binaire ونشوف la correspondance تاعها هنا وين راهي ونخرج المعلومه في هذيك la correspondance تاعها. Voilà, donc كانت هذه بالنسبه l'explication تاع ال décodeur. Donc voici un exemple d'un décodeur 3 x 8, le décodeur اللي ديناه من قبل, d'accord? Donc هاي la correspondance binaire. Maintenant دروك غادي نخدموا على l'inverse. غادي نقبضوا la correspondance binaire ونشوفوا les sorties وين يخرجوا. كيما 0 0 0 تخرج لي في ال S 1, في ال S 0, pardon, 0 0 1 تخرج لنا في ال 1, 0 1 0 في 2, et cetera, et cetera, حتى ال 1 1 1 تخرج لنا في 7. معناتها تي كي تدخل تسيليكسيوني 1 1 1 في ال A وال B وال C, كي تروح تشوف la sortie تلقى S 7 هي اللي فيها ال 1, d'accord? Voilà. Donc maintenant les expressions logiques. نعاود نولي معليش باش نقول لكم هذه S 0 علاه تساوي A complément B complément C complément. نجي هنا ونشوف S 0 وين تتساوي ال 1 مي تكون A est égal à 0, B est égal à 0 و C est égal à 0. Voilà. Maintenant انا ما بغيتش ندير table de Karnaugh ون regrouper les zéros parce que ça ما يعطيكمش une fonction vraiment simplifiée. Tout simplement ندي directement 1 وين تتساوي ال 1 مين تكون B ال A وال B وال C في 3 0. معناتها A complément B complément C complément, puisque راني نستعمل في les mintermes. La même chose بالنسبه les autres. ها ال S 1 وين تتساوي 1 مين تكون ال A وال B 0 وال C 1. C'est pour ça ال S 1 غادي تلقوها A complément B complément C, et ainsi de suite. Voilà. Donc c'est pour ça هادو هما les expressions logiques اللي نتحصلوا عليهم من S 0 حتى لل S 7. Bien sûr, le schéma logique تاعي على اساس هادو les expressions نرسم ال schéma logique تاعي. ها voilà. Donc كيما هنا الاولى S 0 هي A complément fois B complément fois C, شوفوا مليح, complément. Les autres, la même chose, d'accord? Donc هذا l'encodeur, هذا le décodeur, pardon, كنت تحلوه à l'intérieur شنو غادي تلقوا? تلقوا هذا ال schéma logique. Voilà, تلقوا هذا ال schéma logique. هالا كون دروك ن regrouper بهذا الشكل، كون ن regrouper ندير هاد le dessin كيما هاك. Voilà، راني تحصلت على un décodeur. هما les trois entrées تاوعه، هما les huit sorties تاوعه. À l'intérieur ها شرا صار. Voilà، donc كانت هذه بالنسبه لل décodeur 3 fois 8. Bon، des fois نعطيكم ثاني هاد la nomination اللي رانا نستعملوها à chaque fois. كي نقول لك décodeur 3 fois 8، معناتها 3 entrées fois 8 sorties. Des fois تلقوا un encodeur، العكس، un encodeur 8 fois 3. وحنا ماناش دايرينه في l'exemple، معليش، mais des fois تلقوا كيما هاك، vous pouvez trouver ça، تلقوا un encodeur 8 fois 3، 8 entrées، 3 sorties. Voilà، هذا هو المعنى تاع هذاك la nomination تاع ال fois. عدد fois عدد هو عدد تاع les entrées مقابله عدد تاع les sorties. Bon، هنا عطيناكم quelques notions sur l'utilisation des encodeurs et des décodeurs dans un système numérique. Les instructions, hein, tout comme les nombres, d'accord, معناتها instruction ولا nombre sont transportés sous forme de mots binaires. D'accord. Par exemple, un mot de 4 bits peut permettre d'identifier 16 instructions différentes. L'information est codée. D'accord. Donc, كي تدخل مثلا انت تقبض ال clavier وtaper la touche 5. La touche 5 باش تدخل ل l'ordinateur وتفوت عند ال processeur باش تtraiter، لازم لها تتحول لل binaire. Donc شكون اللي يتدخل هنايا؟ يتدخل un encodeur. Un encodeur يحوس على 5، d'accord، يخرجها sous forme 1 0 1، يعطيها لل processeur، d'accord. Maintenant le processus, hein, bon, très souvent, l'équivalent d'un commutateur à 16 positions permet de sélectionner l'instruction correspondante à un code. Ce processus est appelé décodage. معناتها هنا l'inverse. À l'intérieur du processeur, par exemple, si je veux sélectionner une instruction à exécuter, d'accord, كي دايره هاد l'instruction؟ حنا les instructions في ال processeur، ان شاء الله تقروها في l'architecture des ordinateurs, hein, les instructions sont codées sous forme binaire، معناتها 0 0 0 0 0 1 1 0 1 etc etc. من نبغي ندير une instruction، شنو ندير؟ نحول هذيك الكود، نحوله ل instruction وحده باش بال décodage ن décoderها، تخرج لي plus، moins، multiplication، complément et cetera. معناتها تخرج لي une opération. شكون يخدم هذه الخدمه؟ C'est le décodeur ولا l'opération de décodage. La fonction de décodage consiste à faire correspondre à un code présent en entrée sur n lignes une seule sortie active parmi les n qui est égal 2 à la puissance 1 sortie possible. هذه هي المعنى تاعها. معناتها انت كي تبغي دير la sélection، d'accord، نعطيك انا ال binaire 0101 par exemple، وانت في la sortie تخرج لي المعلومه المعينه، معناتها تخرج t'activer la sortie correspondante. Voilà، donc كانت هذه باش نفرقوا بين l'encodeur وال décodeur. Maintenant غادي نشوفوا l'utilisation، parce que jusqu'à maintenant حنايا ولينا نديرو la réalisation seulement avec les portes logiques، نقبضوا ال et وال ou وال non كاع نخدموا بهم. Maintenant, à partir de maintenant, on peut maintenant utiliser les circuits اللي قريناهم pour réaliser, d'accord, des circuits واحد اخرين. مثلا ندو un exemple. Pour le moment قرينا l'encodeur، قرينا ال décodeur، غادي نشوفوا كيفاش نستعملوهم pour réaliser un additionneur. L'additionneur في ال cours précédent شفناه كيفاش خدمناه ب les portes logiques. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوه كيفاش نخدمو en utilisant, d'accord, un décodeur. Donc SADD، انا سميته SADD، معناتها la sortie du résultat ولا ال résultat تاع l'addition، وال CADD معناتها ال complément global تاع l'addition. هو A complément B complément R plus A complément B R complément plus A B complément R complément plus A B R. غادي تسقسوني تقولوا لي هادو مين جاو؟ باش نقول لكم انا مين جاو، نعاود نولي ال cours تاعنا. تاع l'additionneur complet. L'additionneur complet, voilà, ها هو l'additionneur complet, d'accord. Remarquez مليح ال S, شوفوا وين تتساوي ال un عند هاد l'étape. Bon, معناتها هنايا غادي نستعمل les mintermes عادي, d'accord. ما غادي نستعمل la simplification et cetera, لا, غادي نستعمل les mintermes عادي. Donc S هي A complément R complément B, عقلوا عليها مليح, plus A R complément B complément plus R A complément B complément plus A B R. راكم تروماركو مليح, عقلتوا عليهم. نعاود نولي دروك. ها مالا A complément B complément R plus A complément B R complément plus A B complément R complément plus A B R. Donc هادو جبناهم من la table de vérité. معناتها انا حطيت حدايا la table de vérité وقعدت نخرج في les informations تاعي, les mintermes. La même chose بالنسبه لل C تاني, من la table de vérité تشوف ال SC وين تتساوي ال un عند هادي عند هادي عند هادي وعند هادي, ودير ال plus بيناتهم parce que ce sont des mintermes. هنا ما غادي ندير ni simplification ni rien du tout. علاه؟ Parce que راني نحوس نخدم un additionneur بال décodeur, وباش نخدم انا بال décodeur لازم نخلي les informations تاوعي كيما راهم، معناتها ما نديرش la simplification. الا كان درتو la simplification ما غاديش تنجمو تكملوا le travail. Donc علاه حنا خليناهم كيما هاك؟ باش نتحصلوا على 3 entrées, d'accord, على 3 entrées. شوفوا مليح، راني نحوس هنا على les entrées parce que خاصني décodeur. ال décodeur شافيه فيه 3 entrées، معناتها لازم تخلوهم sous forme non simplifiée باش تتحصلوا على 3 entrées. دروك شوفوا مليح ال S A D D، اذا كان ديتو A وال B وال R comme entrées، شوفوا مليح ال S كيما الاولى هي 0 0 1, la deuxième هي 0 1 0, la troisième هي 1 0 0, و la quatrième هي 1 1 1. Pardon, remarquez مليح 0 0 1 0 1 0 1 0 0 1 1 1. شا تنجمو تقولوا هنايا؟ كنت تستعمل un décodeur، ال S شي يساوي هاد la sortie plus هاد la sortie plus هاد la sortie plus هاد la sortie, d'accord. شوفوا مليح ال S كنت تخدم un décodeur، عندكم هاد la sortie plus هادي plus هادي plus هادي. نروحو maintenant لل C, la même chose. شوفوا ال C، ال C كذلك شوفوا مليح، الا كان toujours 3 variables 0 11 1 0 1 11 0 111، معناتها ال C يساوي هاد la sortie plus هادي plus هادي plus هادي. Voilà. Donc هنا قال لك on pose ال A هو A I، ال B هو B I، وال C هو R I. علاه درنا لكم هاد l'exemple؟ باش نفهموكم مليح، باش نربطوه مع هاد l'exemple. شوفوا مليح باش نربطوه مع هاد l'exemple. هذا ما كان حنا كنا قادرين نخلوهم A I B I وال R عادي normal. حنا ماهوش مشكل تاع nom، ماهو مشكل تاع اسم تاع variable، لا، حنا علاه سميناه هنايا بهذا الشكل؟ غير باش تفهموا الربط، une liaison مع هاد l'exemple، باش تفهموا une liaison مع هاد l'exemple. هذا ما كان. Est-ce que c'est clair؟ Donc نكملوا. الا كان فهمتوا هادي شوفوا مليح هنايا اش غادي نتحصل: S 0 S 1 S 2 S 3 S 4 S 5 S 6 S 7، هادو تاوعنا اللي خارجين من ال décodeur. كون تعوضوا، الا كان نديروا le remplacement maintenant تاع هادو les variables بهادو اللي راهم هنايا، شوفوا اش تلقوا. S A D D، الا كان 0 0 1 اللي هي S 1، هاي لا A complément B complément C، هذه عوضناها بهذه. شوفوا اش تتحصلوا على S 1 plus S 2 plus S 4 plus S 7. Donc d'une façon générale نجم نصنع n'importe quel circuit باستعمال un décodeur, d'accord. كيفاش ندير؟ نخدم بهاد la façon. Donc نشوف les entrées شحال عندي, d'accord, ونبدا ندير في la sélection هنايا ونشوف les variables، كل وحده، كل terme, pardon, شي يعطيك comme sortie. كيما هنا عطاني la sortie 1, la sortie 2, la sortie 4, la sortie 7، ها مالا. وفي الزاوج la sortie 3, la sortie 5. La sortie 6 و la sortie 7. ها معنا. Donc كون نبغي نرسم le schéma logique تاع un additionneur complet avec les décodeurs. Donc supposons انا نعطيك دروك décodeur واجد فيه 3 على 8 ونقول لك صنعني un additionneur، ما غاديش تعاود تصنعه انت بهذا الشكل، ما غاديش نصنعوه بهذه الطريقه، لا. D'accord. ها ولا bon معليش، supposons بلي هذا هو l'additionneur complet، ما غاديش تصنعه لي بهذا الشكل، لا، تصنعه لي بشكل جديد هو هذا. معناتها انا عطيتك un décodeur واجد، انت اش دير؟ تصنع لي هذا ال décodeur. Donc décodeur فيه ال A وال B وال R، معناتها l'entrée الاولى و l'entrée الزوجه، retenue avant opération. Les sorties كيما لقيناهم هنا نعاود نخرجوهم هنايا. Donc ال C، pardon، S هي S 1 plus S 2 plus S 4 plus S 7، وال C هي S هي S 3 plus 5 plus 6 plus 7. ها رانا تحصلنا على un additionneur complet en utilisant un décodeur. Bon, maintenant, عندكم l'encodeur de priorité. قلت لكم من قبل بلي في un encodeur نسيليكسيوني une seule entrée. Bon، حنا رانا نحكو هنا على l'encodeur ماشي ال décodeur. معناتها l'encodeur هو اللي فيه 8 تاع les entrées، n 2 à la puissance n entrées و n sorties. حنا نحكو على هاد le cas. Maintenant, le problème، قلت لكم l'autre fois باللي on peut pas sélectionner deux entrées en même temps. معناتها انت كي يكونوا عندك 8 تخير وحده برك وتفوت فيها المعلومه باش تخرجها، تخرج لها ال code binaire تاعها. Donc l'encodeur de priorité يريغلي هاد le problème مين تسيليكسيوني deux ولا 3 ولا اكثر. معناتها كي تسيليكسيوني، lorsque vous sélectionnez plusieurs entrées à la fois. كي تسيليكسيوني plusieurs entrées à la fois، l'encodeur هنا، هاد الحاله الخاصه تاع l'encodeur de priorité، شا يدير؟ ما يخدمش بالطريقه تاع l'encodeur normal، لا، يخدم بطريقه اخرى. L'encodeur normal شا يدير؟ يقبض لك l'entrée ويشوف لك ال binaire تاعها ويخرجه. L'encodeur de priorité ما يخرجش المعلومه، لا، يخرج ال binaire تاع l'index. ال binaire تاع l'index قريتو في les tableaux، peut-être في l'algorithmique قريتو باللي الطابلو تاعكم فيه ce qu'on appelle les index ولا les indices. معناتها في un tableau، les éléments الاول هو zéro، الزوج هو ال un، الثالث هو ال deux، et cetera. معناتها toujours تبدو بال zéro. مثلا كي تقول T de zéro، معناتها تروح ل l'élément الاول كاع، نبوزيسيوني في الاول. T de 3 تحسب هكا 0 1 2 3 وتخرج la valeur تاعك. La même chose هنايا، هنا la même chose. Donc كي نعطيك انا une suite binaire، انت اش دير؟ تعطيني l'index تاعها، l'index تاع ال un. قال لك l'index du bit le plus significatif. شنو معناتها le plus significatif؟ كي نقول لك un bit il est significatif، معناتها est égal 1. كيما يكون zéro معناتها il n'est pas significatif. هذا هو المعنى تاع significatif. وكي يقول لك le plus significatif، معناتها اللي جاي كاع على la droite، pardon، على la gauche، parce que القراءه تاع ال binaire تكون من ال droite لل gauche. C'est pour ça انت toujours تحوس على le bit اللي جاي le plus à gauche. شوفوا معايا هادو les exemples باش نفهموا مليح. كي نعطيك 0 0 1 0، ال bit le plus significatif وين راه هنايا؟ حسب تشوف من ال droite لل gauche. شوفوا مليح هنا 0 1، معناتها ال bit le plus significatif راه في la position 1، c'est pour ça خرجت لي هنا 1. شوفوا هنا مثلا عندكم 0 1 1، شنو معناتها 0 1 1؟ ال bit le plus significatif حسبوا تشوف من ال gauche لل droite 0، pardon، من ال droite لل gauche 0 1 2، ال bit c'est le plus significatif راه في ال deux. شوفوا هنايا عندكم 1 0 0 0، ال bit le plus significatif راه في الاول كاع اللي هو 0، et ainsi de suite. شوفوا par exemple le dernier 0 1 2 3، c'est pour ça خرجت لي هنا 3. Maintenant l'encodeur de priorité كي يخدم في هذه الحاله يخدم بطريقه اخرى كاع. شي يدير؟ تعطيه l'encodeur. Bon، نجي هنايا نرسم لكم معليش. Supposons هذا هو l'encodeur تاعي فيه 3 4 5 6 7. من 0 حتى ل 7. Supposons تسيليكسيوني deux en même temps، هو شي يدير بين هادوك زوج؟ يشوف كي داير اللي فيهم le bit le plus significatif. Par exemple تا كي تسيليكسيوني 2 مع 3، pardon، تسيليكسيوني 6 مع ال 8، هو شي يدير؟ يخرج لك ال 8، parce que علاه؟ اللي فيها le bit le plus significatif à gauche. شوفوا مليح، d'accord؟ خرج لك ال 3. معناتها هنايا normalement تقول لي بصح لا، normalement يخرج لي 1 0 0 0. لا، l'encodeur de priorité يخدم بطريقة اخرى، يخدم بهذه الطريقه. معناتها انت كي تعطيه une entrée، يعطيك ال binaire تاع ال position ولا l'index du bit le plus significatif. Donc d'une manière générale, l'encodeur de priorité prend en entrée un mot de n bits et donne en sortie un mot de n bits correspond à l'index du bit non nul le plus significatif dans le cas. Ah, maintenant غادي تقولوا لي بصح استاذ، كاين هنا un petit problème بين ال zéro تاع ال un وبين ال zéro من تعطوه هنايا zéro. Supposons عطيتكم 0 0 0 0، غتقول لي بصح هنا وين راه ال bit le plus significatif؟ ما كاينش. Donc انا في هذه الحالة اش نخرج؟ Normalement تقولوا لي نخرجوا ال zéro، بصح نقول لكم انا لا، parce que ال zéro رانا نخرجوه لل un. في هذه الحالة كاين un indicateur معناتها supplémentaire تنجمو تجيبوه هنا، مثلا كيما هاك une sortie JS. هذه وين تتاكتيفا؟ في هذه الحالة الخاصة تاع 0 0 0 0. Donc من تخرج لكم 0 0 0 0، تعطيكم 0 زائد في ال JS تعطيكم 1. هايلا uniquement dans ce cas تاع les entrées valent nul ولا 0. Voilà، donc كانت هذه الحالة الخاصة ولا le cas exceptionnel تاع l'encodeur de priorité. Donc l'encodeur de priorité ما يخدمش، mais il ne travaille pas comme un encodeur normal. معناتها ما نعطيهش انا هنايا l'entrée وهو يعطيني la sortie en binaire تاع هذيك l'entrée. لا، ما يخدمش بهذه الطريقه. انت تعطيه هنايا l'entrée، ولكن هو يخرج لك الاولى، la première des choses يكونفيرتي l'entrée اللي راهي en binaire، من بعد يشوف ال bit اللي جاي كاع على la droite، d'accord؟ ويحوس عليه، الكبير يخرجه. هنا لقى 3، يخرج 3، d'accord؟ هاد l'encodeur de priorité داروه ولا صنعوه على جال le cas exceptionnel تاع من تسيليكسيوني plusieurs entrées à la fois. مثلا تسيليكسيوني 3 مع 7، d'accord؟ 3 هي 0 1 1 وال 7 هي 1 0، pardon، 1 1 1. Donc le bit le plus significatif 0 1 2، يخرج 2، ما يعطيكش هنايا ال 1. تقول لي استاذ، بصح كاين des fois وين les bits significatifs يكونوا identiques. Oui، par exemple 1 0 1 و 1 1 1 ولا 1 0 1 1، pardon، 1 0 0 1 0 0. هنا ce n'est pas notre problème. انت تعطي هادو deux valeurs تسيليكسيونيهم، كيما هادي 5 وهادي 4، d'accord؟ هو يدي le bit le plus significatif tout simplement، يدي ال 1 0 1 2، يدي 2، pardon، ويخرج لك ال binaire تاع 2. معناتها في هذه الحالة حنا on s'en fout الا كان deux chiffres كيف كيف، deux chiffres identiques، ماشي identiques، داروا conflit binaire. حنا ما l'encodeur de priorité المهم يعطي النتيجة من يكونوا deux entrées sélectionnées en même temps. Par contre في l'encodeur normal ما يعطيكش النتيجه، ما يخرجلكش النتيجه. Est-ce que c'est clair؟ Voilà، donc كانت هذه بالنسبة ل l'encodeur de priorité. هذه هي l'explication تاعه تاع l'encodeur de priorité. Voilà، donc كانت هذه la dernière chose عندنا في ال cours تاعنا تاع aujourd'hui. La prochaine fois ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.